Hola chicos y chicas, damas y caballeros. Bueno, acompáñenme a hacer el unboxing de este perfume. Según es de fresa, pues vamos a verlo, ¿no? ¡Ay, qué bonito! Miren, esta parte es celeste, esta parte es pues celeste. Y por la tapa, bueno, no es tapa, pero esta parte que hace pues es rosa pastel, aunque veo que son más tonos pasteles. Pues vamos a abrirlo. Bueno, pues no está tan bonita la caja por dentro, pero por fuera está hermoso el diseño. Miren, por abajo es amarillo. Hay un frappé, bueno, dos frappés o malteadas, como se llame. Y pues hay un coco, una vainilla, una fresa y unos arándanos. Aunque son creados, dicen. Y pues es hermoso, miren. Está precioso. Mira, ¿lo agitas? Y tiene brillitos. Aunque la cámara no hace mucha justicia. Pero de ahí está hermoso el perfume. Me encantó. Pero, miren. Esto es como un tipo, ¿cómo les digo? Pues como uno de esos para que pues, no se dispara. O sea, si lo tienes en una bolsa y está así. O sea, imagínate que en una de esas y se empieza a batir toda tu bolsa o mochila o lo que sea. Pero bueno, pues para eso es. Mira. Ay, me eché en la cara. Pues vamos a oler. Bueno, me eché. Huele rico. Huele dulce. A mí me gustan los aromas dulces. Dejen en los comentarios qué tal les parecen los aromas dulces. O si prefieren los neutros. Bueno. Yo, pues, estos perfumes son de Color Fun, pero es de la colección Fruity. Y yo tengo uno, pero ya se me va a acabar. Este es de fresa. Y pues tengo uno de otro sabor. Limón. Es igual la presentación. No más que pues, ya se me va a acabar. Está viejito. Y no encontré O sea, me encantan los aromas dulces. Está delicioso